Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli mwancho murigereria Ndizi TV chidaika ng'isatu iga inye chenyareko bachigweta igoro y'chinsebere chiabono botukokera litukolie sabato litukolia Jumamosi nigo tokomera na sembeo elikokoletera omuroberio obosera bwenga eganga enene omuroberio nokanenga tonyera ko batosanga munaye bune nchireye moyo kogorora chinga chite chigende tokoba chigusira kigima nabo igo kwene kianga tonyera ko batokwena na obosemye bunere botambe omugani oito gusanga komo pastor onyera ko bawikira na studio. Asante sana pastor waire mbiole na ki wiki yarenge pastor kuruto tigana gega litukolia Jumamosi biyere ngasa thokora maya none mbure yake yanirake. All right burero chenga okiana kwae na bokora na liba kana uchi asebi meli binyal ko bigo kina sobwango go sembi konge ya tuga siripa ka jinge maidana ku metigara na kuri ya maya to karanga nande 15 monchiro badagera to kabigo tu nande chi skuru osenchiro chitara igora abana bado bategarita chinga ne wiki ya gatatu muntu chiko swa kuru skuru chikuru skuru chinyinge chicho chiali merete. Yes onde chicho ne jona bana bagusindiko genda niyo muchanda monene kanande bona li kanande baire biro byokolemo kia bana bako baskuru choetayo. All right mibaro sana pasa to kwani twaliga ni memoro byo sera bwenga ana bakoni abategereri biyamole ncheno pastor Joshua Gichana korandi kanisa ya Onywere PH egotoke wilaya ya Musojo naende ndoma wasio Musojo district na bali kanisa senka osera bwenka egere tonyare gotebania enka kere buya amangano nsi akababuya enka kebwato morembe none kanisa abandu bagoja bagogete enka kebwato morembe magendera komenda kegera gotebera ni gokoba mwana sana. Karibu Pastor Joshua Gichana omoroberio yo ananeli bagali nene gotogo kwayo monyene kwanyara kobogoto semia nabo igogo sege tachinga chirichigeno maidra to kwana nere kubineka bona mugoroba tutararuga igako igunge yende yaya ondori nge irubinto abanda bairuchi notice bagotenga yaya igobwate gwikerankyo nyara koba oruga iga erinde bogimo manya kogenda. Karibu sana na manga twanyare koba tokumurekera kurwasa matukanyare koba gagweta tonyara koba tokumurekera chinchira tobwenete koba abegenwa asenibo anena chibesa cheitekera tore asechinga twakwanire igoro ya egesusuro kero kene ngobwena tokoba kwireri bagali nene asenga na kwene kingonyare gobaga koira eroli ya discipline asenga na yande amange na gebe litkolia pastor matekera tokuruga igara bange botami ko goteba ko ngakira no simi mantenga misi umuchando nororo koroka na igoro mugusu sana madana waswali batanga muti ukunje osesa maki ikunje ikali mbichi obo muchando getobo koboke tugwasi umutwarigera ligatwatanga yaya akaka kero kende nganyare ko bagakoera muchando buno onyara ko ba okobo monene kigima nageko gare marako bayabono mwancho morigere kirenga ekene to chikoba to kwanera nigoro yeke mbwate asokobo kwane nesimi chisimi ase chinga chito ndobori pastor nga chisimi kero kende nigo chia chitase ncho kolerake tochakirega go renja to ba to goska kolene mini wana bagosanga muna intekerengari kia gwetera se namba ya SMS yira se TV ya gona gwetera se mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News digital na gwetera Asense Media YouTube Ndizi TV News. Karibu sana Pastor Joshua elinde to kwanere igoro y'ikisimi turana tuwe background information chinka chingi cyabonekire gwetera asobo koreri obobe bw'ikisimi na kana Pastor mono abakoreri bw'ikisimi obo bwato buya bwaye nande mu bwato bubi kirege ndo kego chekirekiya nke bwato bubi bwaye. Yes no bubi obo kurwa segentekiya no buya obo kurwa segentekiya asegentekebe kirege ntekebe kya baire. Yes otenga le kya baire
kiabiri kiya Yes. negento ekiya okebwato bube oburuse Yes. obururu gente kiya igolende esimine ngiya nende yarete tuekaleta masiriane kabangi Yes, wererania. ya ninyo manyete ngakaletu akachire paka posongo kana paka puti Yes. twaloberera ini Kwaja kurote shiriki. aso mundu tamanyeti gusono are gusetayo Yes. lakini enjera nyasare ko beke bintu abantu baumirana nyasare Yes. yo ke si miri ko nyoro mundu iri kwa ngumu Ni ngumu sana. lakini itukundi ura manure uirane busa otamanyoreti ana be wakwa ngene yangu kwanya baje kende kwanya ranga kumwa wasirianire Yes. amagania aikiranire nekera mako ganda nyine ki safari ngonye ngoko tenganye ngutangana nguruta rito okora rito nganye na etire Yes. ono masiriane iyo ilikwenda fika Erajarekana rere paste kera bauti ya chire kimo kirito liri ya tukutero cheke. Anyway, trust Karen. Yes. muikori ubwigi nuburia kire ngasare ko mirani abantu Yes. ko rahisi unabona amarube naboko umuntu ogenda ayekwamenya kumanura kukialisi kwa matebeti mujikumirana nende manyoma umiranire Maajabu kabisa. ilikuwa ngumu kuji kuliwa ni maga komu lakini bona kile kile kusarika masiri yange ngia bona kale simi yaja Yes. yaja koboko ekaleta masiri yanange ekiabona teknolojia gajenja kale bantu mbarenge mirimo bange yino musaje ole mirimo mukungu narika lero musaje ale mirimo mukungu ale mirimo mwana ale mirimo Right. bono kwanyoranga masiriano boni nyasa kaleta masiriano ye simi yakoboko kagera bone communicate abantu nga ngwa igire ngayere tuanaria network ye bono tulibuya Igemeretie Pastor Joshua nga obwerane gosogwetera ogocha gwesimeye niganyata ko bage kurusie guruberia nemechande mene yari nkororo aso obwerane bwa mangana litukaserinde kura muntu ayomo ochaso yonde kiagera Yes. iyuruke twagatebaniri andi twatebani chinsa Yes. bono twatebani bakiyango kubika bono kwa mwamanya kuruona andi mwaumirana etauni matu akaumirana Yes. norande bantu mbalingi bangi ibalinga ko babake bono masiande alingi ngiya lakini bona ndo no kuchikana nganye ko hatangana lende atebane litu Yes. bona ibintu binga bunebi nesimi ya chobisi yalingi ichiputi Yes. nero na yabwata yaye ntu akanyorire masiriano nyasaye njira ari bakora ibintu twomirana nusa kuri gwani magage birengererio wibu nekimwa kwa mumirana na byakongo lakini bona icyakoboko yagire rahisi Yes. nende yamanyire kubisa pi yani ngange tubwati ngatokonyorwa bakomonda kotanga nobote simia aya tonyagondi Pastor, asante sana. Ora tubeke engwana itemera kwa yabo na sobosera bwenga. Obube bwana leko bokole gose errol. Yesimi asobwa mate bwenga. Gekogera bange mbara ba confessing ayaya nchengo etera sesimi yo mwanchi onena chete kurigereria ngaranga na bali gete chi message talinge ali kerete nyarebe. Oyo kero kende oromosani oye bubisi. Lakini rende ekirachire kurigereria gwetera sesimi yo mogaka gusomwa kurigereria simi ya omokungu ye origereria otanga ya bono mura kubwateka ni chi message naro rirega iginjera mukwanete. Chiombe chiko tarakanira. Karibu sana Pastor. esimi nengiya ebirengererie ebi byoyo bikoreto bwamato bo basesimi naro kumira musiabano na naro bwate birengererio ngatigango ndarara buna menyete kero bugima bw'umuntu burasesi Asesimi. sesimi Yes. bono ebirengererie ebi bigoja byaretire mejanda sesimi mbyarenge okururi tangani dirikale simi kitarenge ebirengererie ebi byarenge okonyora omuntu umusacha akonyoma umanya ko tagoisaneka urigiriri mukayo umanya karongo mukungu oyo nabonda ahuru ono umanya gwanza kurigengera yo kumurinda Yes. o nabakonyora akarago kiroche ari no mutigura amatengere bunagenda arangamba kwana nunde Ngomochegia ngobate na komo. ngobate na komo All right.
kwanyora ngonye ne chira goche pana rocho yo maukani kupinga tibuye sibyo bikiyangangi yabara kwandi chiro karamnyoka igo kwanza agenda igaye una bwatinga gonda urugose bona abantu baria mbabwate na barabwime cyande kare nere yire bona se mobile manya omukungu no yone nje morendete na morendoro muntu omunene nende nabange tu agambete na barabwo bakaba basani lakini oyareka kobo mukungu kiara boko gambana bakote bonse barabako right ono kagambo kegwana noyo one kero kwa morentire kwamanya gutwara ibirengere biringa igara abasa ko ndabasa kurwa umuntu arabasa kungura yes one ibirengere biria kare birime mbiriko basa abantu bange lakini ujinga bahansire ko bucha kero birime ebirenge nebi asukaransete okondoka kwamanya ku plani wa plani lyesimi yaye kwanza kuyirigia nga ndiakubekereranse asoke nda asoime naende kwamanya kuligi naone kwamanya kakanya kubatona gonya gosiomeri koigura kya koigura right bono kwamanya konyoranga oyerta bwati birengere lyebyo bwate era ari umusuguri yes bono kimese cyari igeta na bintu binde ikiana buranyoro to kumanya umuntu bunamenyete bona ebirengere lyebyo planet yes bono kuigura asenge nkere mayete birengere lyebyo kwa plani lyesimi yo musaja koyiriki pakorenga kwarorire ime ebirengere lyebimbiri by'omuntu pinabsi ebibire bya shetani bona tate kubunenyo mbe ekyara buno kumire gente kebe ayoro jingeje koba iliyo mana murembe nobo tokoba murembe to kuro ogumire gente kebe murembe to koba wa matembo iyo koherera nigosire kuru hono okurigirira nigosire bono gotebera nigosire Ojo ko debe no kuragenda bari ko aligire message. One okarugu plani. Igo nguruche oyota oyonko korari bintu byaye lakini tamanyeti go sino manyete. Bona yo plan. Oroje go kumera nayo kokosi nayo ko bumucyaki bwebe bwamangana yabo. Yes. Nero kero no mukungu plan. Adawuti mu hacho yo ndo chinginjira ko genda nabarare to muandige. Gusebu nari ikirwe miremo nabararagiria abantu abao angebe ono mali kyongeseka na warao uongeseka oni birenge libi kabi achire libi kolete mechanda sesimi ikolete mechanda sesimi to komoja konyora imoja to komoja ulinge to konyora ki message ukonyo ina majaba sacha nyino mukungu no musacha ukanyo mukungu kanyo ina majaba ku yes yabaku ikiyagero umukungu gakora imirimo n'abasacha obviously yabakungu boka kastiri yabakungu yoka boka oiko muntu yo abe n'abasacha no musacha yo wikabe n'abakungu yes onaba ma akohererania wikinamba ugakobo ikere musanga muri ibintu ensima nyakoba asemura amanyakoba wikamuhererania bono lendo bono nchigintu narara kekolete michanda sesimi yes ibirengere bibyo go plan lyo muntu nga musacho yo takaribuya enchera bakare wasakana Catherine gaiga tigandigie namba ya Catherine omanyana kungu yone takaribuya haisa go chimirimo tigandi yango chi message tigandi yango chi namba alright umancho murigere sange karangere kiaga mona intwe pasta no rega karago to guide umato pasta sama to ko twakonera maigaria to was a time kwa konyoranga onyenta tabweka usomo gaka bwenga esimine yemo erororo umwana abororo no nyukinire igategete kwa na musani na bagotenga mwaka karanga onye simi yago ndakiranga nyarebe onye no mungino tegete kwa nabantu baguchisoba na to mwaka esimine bwate no ya shiringi berega ndakira abantu ngaibono ngayembura chagete gutwitira pasta bona kero muntu abwate yaye na ndokora kwigimeri kigima egendo dagateba neki nyasa umuikonya sae igori me ya umuntu korosho umuntu abumya no muiko setan igogo soy me yo muntu korosho umuntu abumube enka ekobunwa no muiko mube nebirengere liebibe ebikwarengere likwamanya gucyaka kubuguri yesimi bine bibwata majibu ebirengere bigwatwara birengere bigwatwara manyo muntu yo wasinyuko manyanga
mukungu tugutara nere mukungu tukumurinda musacha tukunyara kumurinda ikiara ngosoka tutukurikia asitogosoka gucha tokogenda mukungu tokogenda musacha bono gukurigie urujo wakanyore message yuko mubutemeremo yuko digatatara kero kwa yenyorire bono gangaki bono amajibu ya manganaya pastor tigango ndako umuchando nororo inche ya Misirende narigere ichimbwa gete no bwa mategete labda no bwo mwanchone na muntu karinyare beiganga manyete bono gutaka gutwara evidence no bosaidi bubempororo bwo kwire simio mukungu gekogera inchiko muburi gago ndenga ikwandoche mboma ene kiobwate inchirende bubempororo go sensera asesimio mukungu ndarigererende riria guchikombori ngambo saidi kiobwate motenga yaya asesimia go naranga yaya murikirana chimese chibiresa tuchokomerana esimi yegwate bintu bibere ndobwate esimi egosaria enka esimi go harinka pi ammo na mangana yo koigwa naro gange esimi nanyora amisi nyakoe tujo sunu mwaga soma komo mume nyakoe mukungu baisaranza bagunya soda kabisa njenege kulikwa kwa manya kumugorera kwa karasa nywa soda mwamanya kunywa mukugamba obwama tebwaino buria lakini njengo yetango korora na ile ripoti kanga mukungu asale kapi bare kusiba na amisi ya soda bono kusiba ni gokoba bono roje inganiri inkolibwata bomaene timbo manyeti ama ntobare kugamba nyasaho manyete na barabu abanyene ngetingoma ngena report igona abarora tima ngitiki munumba rabi ugenda no mukungu no musacha bono isakomo muntu kuri sif amanga no kuri poteriwa amukao karegasi musacho karegasi abana bawo bakarisi bakari go kuri poteriwa bono kuri potio utakorende to one rubia ebintu bikorwa bakwa byateke byonse ando tigare singo uno kwandro mangana liga igoko basingo naliga gotabanga the best way yo korende simino ko beke pattern ne password bono igona go plan esimi ya on plan reti neta ba check ngoji ko kunase anyole password ngoji ko kuna ko chia e password ngoji ko bolinaki to kontebi one password ye nayo begete kirasi ne oni minti na wade na agenda na no wade ngendo bisete ngiende ko bega pattern energy password kirasi kirasi simi yago ma ko igura ujigona yago sabe bi yago saba bono roje naye oyore ko planereti stili na utara isaneka nendo tangiru nege nando beke question yende bone ngende ko majoba ekene ngento nari ngereti ne kene kire magune simi yakorire enamba ngite kuigura pin namba nyete kone chenchire password kirasi bona na ara kuira no tebanga ekorra kananga bo yambo karisimi yeime pastor setup ye family omugaka no mungina omosacha no mukungu asenyo babonsi babere mpabwate chisimi nintagete simi ya mukano so mukungu wane yane yarire credit motenga baba nkonye simi yo ngake asenge ncho ensi ya sarekire nje nareko kote yo motegera yo no ndigereti nyeko tagete buwebe ikiagira mugwate simi muguna gwate simi negie kogara karo monta ko nyoma bata binyasa ndendere umonene ne kwangiro mukungu mondendere kedonya kumulinda kwangiro mwana mondendere umukungu na twali musajo twali simi mondendere mukungu na gwate simi mondende inchuma nyete birengere bya simi ya monte ebe yo mwana one ebe yo mukungu birengere mbia nagojanga mbateiga sukrori tarigire bibiri tatu biri kiremari ndanyagoja ngonye yane tubwati besa unabona ndire yane gutwara jibesa mugungu atakwamba no mwana oye namutigira ogenda uga na inje na yane konyora ngetubwati besa na bate ya onge yaye na kwanira na kona mwirane komerane birengere bindi mbia nyagoja ikiana bicha ndigonkonya inyora ki message
chigonkonya kindi ninyora ibintu ebibime mwaze ko bibwati omoeri oyo roche nkingo chikonyora omuchi obwateka lorimbu yanya kwa binyora omotebi se miya onaji kupatana nyore ibintu ime kware gwanjorende tukinie family omugoni igoti. Vincent Kenyoru out watching live kuruchise mocheiranda nyakwendani obasemi obuyase abasaye nabaigo ababwatani ase chinga cheito jare rurwe matureti kuruchise mochenya chichi secondary school atabanga no ari meyo murobere agenda kobaga wesemia amange anene igoro ya etopic iri twale to kwanera igoro ye chisimi. Is it possible a message land on the wrong recipient? Nale gutomera pasta labda nale gutomera umuntu gete a message ye na vera abenga ni bwato bwamatu bubwanchania imao lakini njigotoma imisi na mbe ya mo seberega onyore ya chire the wrong person by mistake no to isranste no mwanchione ero to kuragera isimye bwinga kikikiki umayeta tara ngereri abasqueeze rero bakorari giringa mpesa yacha achikore tubora iga pasta anyore bone message yino ere yobwanchane kabisa ererete kabisa onyene mukungu urikire to musate kabisa rigete kabisa nga nakia mwanjitangana. What is the reaction? Eri yerega toro kitimbu ati kende nere tabu ati kende na inchi ya siokire a message ne bwate namba nero to gwa kabaka paka ngakiro muntu oli muri kieke gwa kora otegererete usimwakire aigonga kyako correspond. Yes. Na boko gusuri chinyinge pako isaneke. Yes. Iki anako anu buya otwaya soma ngingo yebisera talinje nalika oyacha na inji tinye manyiti bono nganyonyerora noko batena mbelia toake yani umangete enka yengaligina liengoko yenga buno begeta maguta alimoga agina baje bagora kurwetuka. Yes. Abikiri sakara lisakareri to gotaraiga oroba ebinago bibasa kobachora igoko bika musigo rero tabereri kabisa ndenka ase ibintu bigocha enkati yatika one bintu mbire satani agotoma byatenka one nkiye nyirinde ebe egere nayo cyagwaturu nka yabete ibintu bigwatenka nebinge ibintu bunebi mata kuri umuntu amayiso kaiga waragitenge bya enjere yare mbiyare na hindi nganyoriho matebi ngakende nkiriyo gokora umugakone ntamanyeti kende nkiriyo gokora ntamanyeti kuchonera ichimbwa bonaye nayo utakakora ngakitokora akitokomenya kera bana maturikireti togosoka kumana inko bisandi kibese nayo bise abana bachandeke bono goikomanyenga enkiye ngakitokoyerera matebi ekene mwasi uri matebi ekene ngekeneke ngogera kirin kisarike nintu totegemeire twaturagi na tata na mama twabekirwamo bono nintu tokora nintu turagi turinde nintu chagotiga ngitugo chagotiga ikiagere bintu nebinge kisimi abamate ababagejete abakorosia mangana mutu babagejete ngamuigwana ine wete mukala muigwana ine mogeje na bantu bonspi batu bali ya mangana yoko batumani mwakino yoko mwanjete iguna mnyorta na nyarebe. All right. Mwana ko mwanjete na igwa tena nyarebe. Mwana ko mwanjete gerega bono amangana aya tiga to yaire ngora to kinie gesako unagwa kine tikuna. Yono sana mancho moligeria Pastor Joshua Gichana na toleka moga se studio agera to ko to bosemia to ko patara mnere akora kanga tonyera ko bato go semane to sia sobwa monna ke ko to taka nonya eno bwate obusi bole inene kene kigima buna yense mogo seri bagari ine ne chinga chenyera ko bachikogwa chisimi ninjira chigotumeka chenyera ko baboigo chigo changia ase anene kigima sanga ekeranga kiaga mona intwe kutarase namba ya SMS yegene to kabigota TV ya goga gona boy kutarase mitandao ya Facebook ndize TV News Digital na boy kutara YouTube ndize TV News maragoba yabono imeyo morobelio obosera bwenga ine nwanchira namo na intwe inga chisimjejera kwa bachikwireri bagari nene dioko ereke nga chinga chanyare koba chikobuneka emeragoba yabono nengana toko yekwanira amane piko bataka na pasta na inde twesitoka ntoka batoko nga chinga chito obosibore no bwasi okumbura borro asesimi mosaje kingo changa
kimbwate simiane litanga ni pi pasa igongora nyerigereria message kichi nakwana chire chikuru mambia kero kene chira ikenyomba gekugera no nyomba sengu ikaliranye be kaiga gosoji chine jiro chigoswa bono bari twari gukwana barabona ntinde umwegeno igotogwakera na barabo kwa hili mapema onde na ruri pukasa kuri pukakuru ogatenga good night rende mbia mona sengencho ya soda message bune ya chire pasta bono bobe mpora rendo mukungu na racharo kata mga ya yo rende kwa gorere soda nere yeye konyomba ga gwacha ko begeta mako mabuko abanta babe igo bara bange abanta babe yes ikiena kieba karaga ko sabe tab kia warumi sana ibere yes 1 Corinthians 7 so me llama goika yes ego teba umuise ko tarasoka igago sabana kiara koramu gwenere nyasaye no mumuru taranyoma iago sabana kiara koramu gwenere nyasaye yes ngiyora malika kuliko egere nyasaye akomu kungumiya egere nyasaye akomu sacho miya yes tak umusaja mbali chindiri cyabo kiri chimbe bono urinditi ubwate gwasi ukuri utari ko tegera bintu acha amanyenga ekenga ekegi akiri na kibono ngokora ngo akingo kiandro akinke koba kerenke etengerereti yonda nyageri enkewe na kingokora bone bintu byamanya koba abantu ababe barabange ginara gotebyo modeli nga kokonyore message kokonyora kisimi chimbe bosikibicha kiakirasi kisimi mwaka bale bonaye ekintu nareko gotebinyo no mukungu tebyo musaja ngesimi yao kiri gintu manyete ayegenderera ekiagera gwachorire bo ekiagera ntu gekogeranda na ame totorosie familia ebe bone bintu begete simi yao imeto mboli ni nanyiroche nimbe ayegenderera ediri ko bolgen yes ketolagira como genda gwara ya macha genda kwisibi genda kolega obeke ngane ke oli serigo to manyete kire gintu aye bono kolega ngyo tokete bono abakonya kwa mustuire enchiro kumwandro nabakonya kwa mwandro enchire ngabune yo cheki package garo omuntu yanywa batanga natikire pi enchira gwante bya ende na manyire simi yane natikire pi nabakonya kwa konyirenga lakini mukigoro tandoli chianga oso gukura oso teba bono at long last kene kili kwanya yenga bana twa ginete kale kalta tabarwani na mama ko tama tato manya gwate binto nyomba byonse kisa niebiro go butora na kisugulyo bwata binto bwata nyomba okora pi lili akolire pi atumokire alenjara yamanya komuria bono tenga sugulie korwa igabo chora kiregen ibiro go bunire yes ayago yago karansarage naye ko manya keroko binto mbiro kwanu okobuna pi na indi manya ko era umanya ko karansa wiya obigani ba tekite bono kubigani bono rojenga kyo okora handura mangana wi ayose na aro ndiro kana yes mangana mabenaro bono injira yuko ya handuru na erere nko chinka ne chimbe ikagoli kya bono ke charity bawa kana chibicha baka babiga kirege yes bono bintu bune byoroje umuntu bwato moyo muya no moikonya sai yes ne uranyale ko bwa mangana naye ayo abantu bamintu mwanjo monene debinya sa kulendero bako yisemi uno kuira nirienka yes unorandura abana bao urandure mukao yes usemo sacho bebona sana riko koronga Bernard Obuge gotebangano are imeya obosemia obuo igoro yenga emaragoba ya bono agende tukobaga gwesemia amange Richard awagobolinga from tabaka bono oranyoro mukungu abegete pini ekero akorisibu mpaka a message oyue no bwo mwene okay pastor anyway naroro kubeke message no yekira esimi go chakwanyara begete no nye pin ngai to kunyara ku receive utabegete pin ma ku receive esimi yes but in short pastor what are we saying inga nchomo sa chance ke esimi omukungu tinyarigereria omukungu aske esimi ane buna nche omusacha tayarigereria uchime ono ubusuburi bwateba no burakonye amangana ya yokubeka chipin
Igo nabwata mang'ana yesimi ya Jaime. Lakini ande gento kerto koranyura iga amisi. Yes. Era makweli gari gafura. Netakire omusacha no mukungu bamanye gipino n'iki kibesa. Nonye bini y'ikibesa n'ebintu kya account kyonsi ikiato kumanya kusengo ikoreka. Yes. Nabo kumugavura n'ikibesa kikire simi bono kusunyuko gore pin urusi none kukonyera abandi tiko bwigi nubo bepi ababa be barabange lakini tiko bwigi nwa bali abakamwanchire ko chora kuigwana Yes. tebania nabo kwera ndozi Yes. onyora jibe ibintu byose byasaliki Alright. byasaliki Bia muna watanga mwakunira mang'ana are buone boniga ondie kikuru Nyamira. Sana ndie ana tualetire ogotoreka asenga yago umaete kitubwate pastor gaiga onera kubwato kenganeye na bibwate omoikane libagari nene ase obugima bwakira oyomo nake goteba na gikogero mwanchu muri twatanga iguru y'umurobiri obosera bwinga ebe nayo mosae umurobiri no gokunete obe ninu mwanya ko mogosoa ase nyomo emyaka ine metanga ni murobiri no gokunete abagaka baitu amana bangi na bali bare chinga banyale ko bakobera senyomo asemya kemenge bona pastor itogaiga naro moroberio no mukurete nchire yemo wikire na keko tukunda ko bato gosemania emarago baya bono igoro yechisimichi cheito bono ekerengererie ko pastor ndo chingana iriga igarande iriri bagali nene no kuborwa obwegenwa okora nere kare koreto simichi njikabwate mangana lakini ekire asobongo bwane na kiangira sesimi alright kikiarenge imi ande simineta bo yes ninko mangete bobi wale simike ikare gutumeka buno boraro tu gukubwati ya mabarata agure nga onyo ule gukwane njira kwa omate mbara to kwebisa nonye pasta birie simigete gocha kwanya ro muntu nyomba bwa chitanguta onyo kunyerisi buguka akonyeresi bwagotengekigwa abanda basacha nabange abakungu bayimuka nesimi gukisiko garia paka gesona mune wacha gukumira ngitwarenge babere nyomba gaiga simikeye ere tabauti gwikire kerengo nga nige kubatira gukisiko pasta esimi kubatira gukisiko number 1 nabanyo esimi yakire amatangazo nagendererete dibago disturb abantu ogende kando kwane yes nabura nyora abantu ngogamba bari ogenda ukwa okwane nyekindi nkegenderereti disibwe simi Pebonani alright bono ebintu binde bi obwigenu ware koba twairwenka abantu babere tuyagaje bono takobekirira ebintu binde nse kotwari bitamiro yino musaka kote kunyoma takobeke bitamira sesimi yino mugunde ko yogosoro ko nyolo masako genda ngao takobeke bitamira sesimi usale kankoro nona wakaroje abakanyomira bakungu bakabatano ono usale ko kunkoro lakini umukungu omonene gakaremere ile karo yondaji achira ororanga uyone ro motwe obwato kuboba bakora kende yonse bono kunywa abantu bamenyete buya baigwanaine abataigwanaine o agajirwa sekretare no agajirwa ngo bono kulindenka tigato tige bitamiro kisimi jo gisarigete tombaro basarigete lakini bono nayo koranga ekero ko chunguse simi obete birangere sesimi yes bosia nkyoganeti koroko yenyora nkyoganeti alright na indege ntonkero kolirere nakare ekero umuhaja gaitiro mukungu akomya kotaburi omwana umuhaja matanga nyota buguri omwana era ngari kwaro ona yekero kwanyolire simi nye ko mind tia kwepangite kubwata magendero gokora buwe bintu mbiru planet teba nganye talinta pangite keria ngisi minari kwaro yenta pangite keria ikanga na koraiga bono de tutware toba abantu tubwati ki plan chingija yes bia muno sana hero obosera bwengaga kiamangana ikisimi na makongu nokore nereria okonene agotanga kore asabanchani ase chinyomba uyakoronga James oyayo
kura utawala Nairobi. Asante sana ase ujumbe yako paso maite ngwikire nowadays nonye bale bataranyomana girlfriend yani kigucha gontarira nonye buone igente kembete kwanza nesimi eringa gwetane nchebo chere ningo nanda misi akale ukwana nere yani abantu bataraba nonye abanchane bali basoira senyo. Bibiliya goteba omonto omong'aini yakororera emechandare bwe bacha bono roje ngetiore momurore Yes. Nkorigiore abokumena bona abangi bono no muise ke nkorigiare bono gisimi ebiso kugirigireria yojimba gwato busuburi bwo kuteba nikende yo Yes. nuko ngaina nankoreimi bono roje muise gote kunyoma arago sabesi ngwatiride tisi abokunya ko ngaina oroja orero uje bwene tomo mapema keke egere nganye tago uja koremereria abana kya kore kyagera ko plan tinge ndokokora ni ko plan tinge ndokokora tago urere binde biasa kosali. All right. Piyamana sana wanchumo ligereria Pastor Joshua togo semania amanere nabugo kwene kiabu na omorobelo nyara ko bogo ikera na gukuna bune nchire ya mom yokorenda chinga cheito igaria asetonya ritokoba tokomenya obosibole kimwachira morende naye kwena nagaki kwa atanga ya omaete mara sacha rero omaete pase gotwenenete kitorendo motubwenga nande ngotagetabu motubwenga nabugo cho kwa matenga aye onye gutagete unganya kuri mucyuyo tigango bekere password bana sisi mibyo kuri gino uko binyora byonzi ngonganyorera butuko yogotaka gokonye birengere bya ali sasa na stress nganjere tu torigerie simya fast umukungu gaona kiaboneta akire na rata ngaya bono maite omonto abantu bakomajiko ba lose abange nabasacha otaroko ero manene abudakora munatake atagete lakini umukungu nakina abadiri to jagete ngaki tumanyane tutwale ki plan andi ki plan achinyinge cyanka nabakungu kyabare karyoka abatari gasi nonyo legasi abakungu kumanyi bare ko mbabwate magenderero kumanyi bare korengereria ebintu babwanete gokora na masindano nyare bakorire kinaje bikankoreke bono ebintu biri tubwenete gokora tubeke kiplani cyito buya nto kuinyora simi abantu nabange bari kuinyora simi pi yes na nyenyora tainyore bono ikiatu kurinda mundu tokomabereka nuri no muteigoro matengere no koba kujijiro to konyara bono ebintu mbire okoteberera enka yasareka yangi mbiro kengaki nenka etagite gusareka engaki yaya ikire igosarigwa n'abantu gusarigwa no moikomobe birengeri bibigoja ikiagera gwa plani lyesimi kwamanya guchaka oni birengeri bidia birembia tanga naime umaete na kakete ngomondo igaro moibi bono boibi ngomondo gago chaka bosaigo kumbe na manyingali meyobo yobo ibi ikebuna bono nyamanyinga wibi tarime muralenga leta oni muntu ndakasuya kwa muvukwega emiega tonya boni benge mawataki onya niralite kuni transfer nkamukuna yes umeangusa pesa sinaona kungu eta sande ga kanyore kibeti ekenene kugura kibesi kirime kaira niriga kungu nare kubwe kanisa ngutirime ko jiro meko yomungu ndokorera gojanga kingo takoba agukura nari yokoro mwana shopping mambi ne school na kingo kuburi kiekebe kene kindago tebi na kibono nko bango kunde niko buri ngo kumubura kangana sanga kibesa nabwate ne kibeti cyagwa bono nsinyiro mugaka ganga yokora shopping kine tutu ngiro mwana school bono roje kireje kiyo bibingeri ime yane naona murtinga kibeti kino bakabirine agakanze byabanye kutabata ngarusi bese imanga mukani yayo mungina agenda wiru mane sukuru kuna banda banene one mu ikuri uri mu mube takoyo ari baga
otegete gusarienka mwikabu bwibyo mwikabu kolengerie gintu ku plan bonde bintu bino byo byarete mejano go plan kwao uikogese. Pimana sana Pastor Joshua Gichana soko nekinga kwanyara ko bugikira na email gata seniki ya TV na bwo koena na egati ya maigero na bwo boseme gore chinjira ao buna intwe ababwatani asenka onye toranyoma ni goro mwana bwenga kero kende you belong ase ya mategete bona ino bwatiri bagari nene kwena kebuna eyo onsi pia nyale ko baka go semia semara ko yabono yoto nyale ko batoko kwanira igoreli bagari nene chisi michiganda to ko bachikoimokia asobwa matebo ito twateberenga yaya chise gutumeka buya ube mpoyo nene ko abori mungno wanyali rukuru echiro paso mobole yaya ayigwa ikire okuno gutumeke simi asenchirere nki ya kigima kurende aye onye neli yuko nyago yitumia asenge njobo salia kwanya ko bogo kokora obwegenu asenga kwanya ko bogo keana bono ne kuratene na semera ko yabona yaya obuya igoboro bonga sesi mikobubube ubukonyara ko ba bokorrekana se amangana yengana yaga more pasta asenge ncho yechinga kinebiro nare batebaiga oboreri bwenka naye no mongina ninwe mutakiremo bamo mubwatane birengere mutwali birengere bimo morere nkije buya ekine buya ebeja ko benka yo gotonera enka abana baisanegete enkomo gakaisanegete no mongina isanegete enkije ko bengiya no nyenkende go kiaba bagotebanga ngayatiga abana abantu abamba igwana ine lakini siri chino cheime mubisete amangana na moto tali muya nze tayo muya na abagira abadari muya tayo muya okoremererania toikiranie ebintu biri bitakira baragendo okoreka na biri mu plan riri mu aikiro enka plania ekimo gokora bona yanda goja na bakonyoranga wasabire nyasaye ogweteiri mwakinire mwatogiwe lakini mutali bantu. All right. Asengi mubitesiri yao nayo kambisire ya. All right. Bienvenue sana pasta. Mwabisane yabana. Mwasoeru mwabura nikire gintu buya mama ko sako muri smart. All right. Majiga kole miremo egere tukinie chinka ekiaga na otogo cha kubarirwa. Bienvenue sana ase engenchaye umoncho morigere koneke konyera ko bokoreri bagiri gusanga amona into ase bali banyera ko bakobolia mabolia nabaye gotoma ebirengere byabo tunashukuru sana nabali boye gomogana to gotobwate kuroetera semitandao yaito na kwana kiabona monyera ko bamugosira omorobiri obosera bwenga wekanande ewiki egocha twakwanire amaya otware ewiki engiye yeranyera ko boye kwaneke konyera ko bokobeko bosero botingu asenka yago nyera ko ba kwaneke abona chibichamiriro cyago chera senchira yobo ikirano nigo akoro kwa Petra Mukera chinga kitonyera ko batoko bwaterana amonere Pastor Joshua Gichana kwaneke buno murobiri ogochere gwechera senchira yobo ikirano. Asante sana Pastor twako ganeria maya biamana senche mirimo gokora biamana mategereri enya safa seseni tigana magnesimi kora magenda biamana sana wika e weekend nyase anyara ko bagosinia. Amen. Ndizi TV.